Wel, fi wedi dod draw i'r Clwb Clecs fan hyn erbyn hyn. Digon o bethau diddorol i drafod y Prynhawn yma. Mae Elin wedi aros yma, a Lisa, wel ti'n ôl yn y gegin wedyn, a mae Gwenno Dafydd wedi ymuno hefyd. Croeso cynnes ato ni. Nawr, mae'n stori gyntaf ni heddi yn sôn am rhywun hanesydd newyddiadurwraig sgwennodd i weid bod hi yn rhy glyfar i gael plant. Ond hefe, beth ydy ti'n feddwl, Gwenno? Falle bod i. Ond oes rhaid gweud hynna yn gyhoeddus fel yna, ydy hi yn well na'n rhywun arall achos bod hi'n penderfynu bod hi'n rhy glyfar i gael plant. Mae hi yn feminist, mae'n gweud bod hi'n feminist, mae wedi graddio o Caergrawnt, Rhydychen, ac mae hi'n hanesydd feministiaeth. Nawr te, ddyle hi wybod bod un o'r pethau dyn ni wedi cael fel merched yw yr rhyddid i ddewis. Ac mae hwnna'n beth da. Ac os ydych chi eisiau mynd i'r Rhydychen neu Caergrawnt a cael gradd, ydych chi hefyd yn gallu mynd a cael plant. Ond dwi ddim yn gwybod, mae fel tos hi'n sefyll uwch ben pawb arall i dweud, wy'n rhy glyfar i gael plant. Beth mae'n gweud am wyt ni, efe? Yn ymwedig am wyt fi, mae 5 ti fi, fi bod yn rhyfedd o job. Lucy Worsley yw heno ddi, a mae ar y teledu yn diwy, mae'n cyflwyno rhaglenni hanes ag ati. Ond fi wedi darllen yr erthygl amdani, mae'n neud i fi feddwl falle, ond dwi wedi gweud hwn mwyn cael sylwyd i hi hun, achos mae'n swnio fel rhywbeth mor dwp i weid. Yndi, fi'n credu falle bod i, wrth ddarllen yr erthygl ac wrth ddarllen i sylwadau hi, chi yn meddwl, dal sôn am eiliad, mae rhywbeth o dan yr wyneb fan hyn rhyw ffordd. Ond y ffaith bod hi'n dweud, I want to be the poster girl I bod dim angen i ferched cael plant. A mae hwnna falle yn bwynt pwysig sy'n cael ei golli yn yr erthygl achos y ffordd mae hi'n gweud pethau. Bod e'n bwysig falle bod menyw yn gallu gweud, wel dwi ddim eisiau plant, dyna yw fy newis i, a mae perffaith hawl dy fi'r dewis hwnnw, yn tyfe? Wel, un o'r pethau sydd yn bwysig yw y gair aberth sydd yn dod fyny yna. Ac i beidio cael plant, mae hwnna'n aberth hefyd. Oedd fy hen fodryb fi, oedd hi yn un o'r merched cyntaf i ddarlithio yng Ngholeg y Brifysgol Bangor. Ond yr aberth nath hi wneud oedd i beidio cael plant. A dyn ni sôn am y 50au. Ie, oedd pethau'n wahanol adeg ni. Mae yna ddigonedd o bobl nawr sydd â gyrfa hynod lwyddiannus sydd â plant. So mae fe wedi gwylltio fi braidd i ddarllen hwnna. A fel o ti'n gweud, be mae'n meddwl ohono ni sydd yn gweithio a gyda plant, gweithio allan amser gyda plant. Falle dyna ffordd hi o gwbl gyda fe. Falle wedi moyn plant falle ar rhyw adeg, so'n gweud bod i, ond chymod, mae rhaid i bawb i ddod i dderbyn beth maen nhw wedi cael yn ei bywydau yn y diwedd, os e. Sy'n eisiau bod yn ddilornus tuag at fenwod arall yn beth i'ch barn chi. Wel, mae hwn yn ymwneud hefyd gyda mamau. Y busnes mae bod mamau yn dod yn ormod o ffrindiau gyda'i plant, yn ymwedig merched, yn hytrach na gweld eu rôl nhw fel mam. Mae 5 o blant dy ti, fel o ti'n sôn. Beth i ti'n teimlo am hyn? Mae yn galed, a mae rai fi gyfadde, dim ond wythnos hyn, a bydd Joshua gytra yn gwybod hyn, nes i weithio fe gyda Joshua, fi yn ffrind i ti, oedd e'n moyn dod i Xbox yn ei stafell wely. Wel, yn farn ni, na, mae'n mynd lawr llawr, achos fi moyn gwybod pryd mae'n cysgu a pryd mae'n lan o ar y gemau. Wedys ti gyda nawr, fi moyn i'r agorau ti, fi moyn mewn ffrind i ti, fi moyn i ti gael beth ti moyn mewn bywyd. Ond, fel mam, fi moyn i siŵr bod ti ar dy hun yn ysgol, bod ti'n bita yn iachus ac yn y blaen, felly mae'r Xbox yn mynd lawr llawr. Chymod, mae yn galed, a gyda merched yn enwedig, mae dy fi merch nawr sydd bod ti fod yn 19 oed. Ti moyn bod yn ffrind iddyn nhw, ti moyn mynd i siopa gyda nhw, pyrnu dillad gyda nhw, cael nhw helpu ti pyrnu dillad fyd, ond ar y pen draw ti sy'n yn gorfod carco nhw a disgwyl ar eu col nhw fyd. A wneud y rheolau, yn tyfe? A tynnu llinell lle mae'r ffin. Ddim ymhellach. A dwi'n meddwl un o'r pethau sydd yn ddiddorol ynglyn â hynna yw, maen nhw'n sôn am sut mae yna bobl yn disgwyl bod a cael yr un fath o bethau maen nhw angen mewn ffrind yn y cenhedlaeth sydd yn ifancach. So dyna un o'r pethau dwi yn cytuno gyda. Mae angen bod yn gyfeillgar, mae angen bod yn ffrind oes, ond dim yn ffrind gorau, achos dwi'n meddwl mae hwnna yn achosi problemau difrifol yn y pen draw. Fi'n credu fod pan maen nhw yn ei arddegau, mae rhaid chi fod yn ofalus. Achos yn bendant o'n i'n gweud papur wrth mam pan o'n i'n yr arddegau, byddwn ni'n dysgol i mlant i weithio fi. Ond nawr, ers i fi gael plant, fi'n teimlo bod yn perthynas i efo mam wedi mynd yn fwy o ffrindiau fel petai. A fi yn cyfri mam nawr fel ffrind.
Ond eto mae angen tynnu'r llinell na pan maen nhw'n ifanc, fel bod nhw'n gwybod beth yw'r ffin na, fi'n credu. A falle bod na fwy o bwyslais nawr hefyd, bod ni gyd trwy'r amser yn goffod aros yn iau. Felly, dyn ni ddim eisiau teimlo bod ni wedi mynd i bwynt le ni gymaint yn hyn a bod ni wedi colli gafel ar beth sy'n bwysig i'n plant ni, nag yfe? Ond mae pobl yn iau fel petai. Mae mam yn 70 blwyddyn nesaf, ond dwi'n mynd edrych yn 70, dwi'n mynd ymddwyn fel sy'n 70, a fi'n gwybod am ddegau bobl eraill rhywun fathau. So fi'n credu bod yn braf pan chi'n hun i fod yn ffrindiau, ond i gadw'r ffina pan chi'n iau. A mae'r stori ola ni heddi yn ymwneud â rhywbeth dwi'n gwrthwynebu'n chwyrn fel mae'n digwydd, y pwysau sy'n cael ei roi ar ferched i roi genedigaeth yn y cartre. Diwedd y gan yw y geiniog, yn anffodus, un o'r pethau ynglyn â'r erthyglymu yw'r ffaith bod e'n costio 300 pint yn llai i roi genedigaeth gartre. Nawr, i rhai pobl, ar un amser, yn y 60au, oedd merched, oedd treian ohonyn nhw'n rhoi genedigaeth gartre. Ond faint oedd y marw, faint o fabis oedd y marw bryd hynny, ges i fy mhlentyn yn yr ysbyty, a wrthyn ni ddim wedi teimlo'n hyderus i gael babi adre, ond be maen nhw'n dweud yw bod e'n saffach i ferched i gael yr ail fabi, ond ti wedi cael 5, a oedd ti'n dweud, byddai ddim eisiau cael ddim un o'n nhw yn unrhyw le ond ysbyty. Ac yn yr ysbyty, oedd na unrhyw fath o bwysau'n cael ei roi yn y tŷ ar y pryd? Wel, ti'n meddwl mae pethau wedi troi, ti'n gweld, achos yn syrgus i yr babis ola, so rhyw 10 mlynedd yn ôl, mae'r un fancan 10 nawr, oedd na ambell i berson yn canol adre, oedd cwbl o'n ffrindiau'n canol adre, ond i fod yn onest, oedd y doctoriaid ddim yn licio pwysio ti canol adre, achos o'n nhw'n ofon petai rhywbeth yn mynd o le. Mae rhaid i ti fynd wedyn yn sydd mewn yr ysbyty, ond i fod yn onest, o'n eitha hapus i fwco'n unan mewn am noswaith bach. Fi'n credu bod yn iawn, os nag oes problemau wedi bod yn y gorffennol gyda unrhyw blentyn arall i chi wedi gael, fi'n credu, a bod chi ddigon agos at yr ysbyty os oes rhywbeth yn mynd o'i le. Ond ni am gael yn ail blentyn i gatre, ond o'n i ddim yn cael am fod cymlethdodau wedi bod fod plentyn cyntaf. Felly, oedd dim pwysau o gwbl yn cael ei roi na i, ond fi'n gwybod o siarad gyda ffrindiau bod peth cyntaf mae bydwraig yn reid wrthyn nhw yw chi wedi meddwl am ei gael y getre. Le o'r blaen, fi'n mynd credu gyda'n croesi meddwl, neu dim ond os o'ch chi tyma bach yn wahanol o'ch chi'n ei gael y getre. Wel, gyda nail i ni, es i'r ysbyty a wedi allai gael yr epidural nawr. A fi fyd. Ond dwi'n meddwl rhywbeth ddigwyddodd dros y blynyddoedd ola yw'r ffaith bod nhw wedi gwneud y genedigaeth yn rhywbeth clinigol, yn hytrach na rhywbeth naturiol, ac wedyn oedden nhw eisiau cymryd y pŵer yna o hybu y genedigaeth neu helpu gyda'r genedigaeth o ddwylo bydwragedd oedd yn fenywaith i fewn i ddwylo obstetricians oedd yn tueddu fod yn ddynion. Ac dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn gam gwael, really, a dwi'n meddwl bod merched yn tueddu wneud yn well pan mae yna ferched o'i hamgylch nhw yn rhoi genedigaeth. Mae'n neis fel y dewis, na diwedd. Odi. Ac os bys yna fabi arall yn dod, gytre ysbyty? Byddwn ni'n lyco trial y getre. Gytre, ysbyty? Yn wyrth, bydde fe'n wyrth. Os ni'n cael babi arall, mae rai fi weid. O'n i'n gweld ti'n skipio dros da i'n gloi iawn o fanna yng Nghaer y Mair. A fi hefyd. Ysbyty i fi bob tro. Ie, na ni. Ei, diolch i'r dair nhw chi. Allwn ni gario ymlaen i drafod nawr, achos mae yna hysbysebion am y dair mynd nesaf. Dewch yn ôl ato ni pan fyddwn ni nesaf yn dilyn Bethan Gwanas ar y lein.